Chayaykamun Rimariyninchik, Rimariyninchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq. Amasua mallulla maqilla mataq llaqtanchikpa awqan kichkan wawqillaykuna pallaykuna kaynata chayaykaramuchkanchik rimariyninchik nisqan programanchik kunan killachay punchaw 24 noviembre killa lunes 24 de noviembre wawqillaykuna pallaykuna horanchikpas 8:08 de la noche apurawllaman apurawllamaña willakuykunaman pero puntataqa rimakuykullay taytanchikpa sutinpi llapallaykichikta kay wayra wasi uyariqkunata lluqsiykaramuchkanchik rika a través de redes sociales, plataformas digitales hinaspataq rika a través de frecuencia kunallan seguro en cualquier momento enlace frecuencia 100.5 Radio Agricultura Alambras y 89.7 Radio Agricultura Vinchos. Wawqillaykuna pallaykuna qayna punchawtaq riki qayna punchaw domingo apakurqa riki examen de admisión kay Universidad Nacional San Cristóbal Huamanga, primera casa de estudios. Wawqillaykuna pallaykuna kay Universidad San Cristóbal Huamanga rika unay wataña rika San Marcos qipa qipallanta unanchasqa punta antigua anki cortarurqaku tiempo pero igual kunankama hinalla funcionachkan. Y qayna punchaw riki admisionman qayachirqa watan watan iskay kuti riki admisión, primera admisión y segundo admisión riki y o admisión 2 ninkutaq riki. Entonces allinmi riki warmanchikkuna chayman yaykuspanku chaypi estudianankupaq profesional kanankupaq riki wawqillaykuna panillaykuna. Y ña riki publicación lluqsiykaramun ña riki qayna punchaw imaynas chay admisionpi riki apakullarqa riki wawqillaykuna panillaykuna sumaqllataña seguramente sumaqllataña riki a ver unch un nacional a ver bueno a ver examen de admisión, ahí está resultados. Uf, kaynaña kuchkan resultados mana sutin sutinqa ñawinchayta atisunchu rikaw. Casi todas las escuelas, a ver si vamos un rapidito nomás, rapidito nomás admisión qhawaykusunchik rikaw mana anchata demoraspalla solamente sumaqchata riki churachaykusunchik lliw qhawanaykichikpaq y chaynapi riki lliw qhawachaykusunchik un ratito nomás chaykuyachik kaypi churaykusaqraq rikaw. Ahí está. A ver. Mallay mama manachus notakunchu. A ver. A ver, a ver, a ver, ahí vamos. No, no sé, notakunanlla. Suyachaykullawaychik wawqillaykuna suyachaykullawaychik. Anchaymantachus. Ahora sí. Ahí está Universidad Nacional San Cristóbal Huamanga, Facultad de Biología, Caja 9 postulantes. Continuamos. Kay etapas ñanchaykusunchik anchaynata yaykachispa. Esta es Facultad de Biología, Biotecnología, chaypis kachkasqa, Programa Biotecnología. A ver, vamos a ver, educación secundaria, matemática, física e informática. Matemática, física e informática. Este es ciencias físico, matemática, estadística, este es arqueología, historia, historia. Mamalla, chullachalla, arqueología, wawqillaykuna pallaykuna, chullachalla admitido. Mamacha Lucerito, ahí está. Chullachalla, kaypipas, a ver, educación secundaria, a ver, kay educación secundaria, inglés, lengua española. Ahí está también educación secundaria, ciencias sociales y filosofía. A ver, chao. Ahora sí. Kay qhawasqanchik todo está documentado, visado, qhawachik uranpi firmayuq, mana ni kay falsoñachu, nitaq provisionalchu. Esta es Escuela de Psicología. A ver, continuamos. Esto es Ingeniería Ambiental. Ahí está totalmente visado. Este sea arquitectura. Arquitecto con eso, achkalla, achka, 23 postulantes. Ahí está arquitectura. A ver, continuamos. Aquí estamos en medicina humana. Medicina humana, pipas kachkan 19. Uf, ahí está, pues, wawqillaykuna, panichallaykuna. ¿Ah? Continuamos, continuamos. Kaypi kachkan ingeniería de sistemas, ya, sistema kaqkunapa. Uf, kaypi saqa 29, más, más postulantes, ya está. Kay admitinos, admitidos ñawqillaykuna. En ciencias físico, matemático, matemática solamente uno, uno nomás, chullachalla. A Pierre, a tayta Pierre, Jean Pierre. Bien, único, único. Medicina veterinaria, suqtachalla, mallay, mama, imam pasan warmanchikkunata. No han estudiado, no han desayunado, no sé qué ha pasado. Ciencia de la comunicación, solamente 3 para futuros periodistas o periodistas. Solamente kimsachalla, mallay, mama, imam pasachka. A ver, este es agroindustria, agroindustria, iskaychalla. ¿Ah? Shakira y Fernando, mallay, mama, maylap kaqkunara kay. Ingeniería agrícola, también no hay agrícolas ahora. Tawachalla agrícola pipas, chachalla. Kay farmacia bioquímica, chaypi huntay, huntay, 24 por admitidos, ahí está, 24 admitidos. A ver, este también, a ver, kimsa challa, ingeniería de industrias alimentarias, así que ya no tenemos ingenieros alimentarios, ¿ah? Warmakunachu mana desayunara, manachu tomara, manachu no sé qué ha pasado. Este es obstetricia, obstetricia rica, esa juntacha, obstetricia pisa untay, untaycha, 31, mallay mama. Obstetriskuna rikakunqa. Esto es, chaypipas aslla, 7, ingeniería química, también tenemos pocos químicos. Achachalla, ingeniería civil, ingeniero civil rica, planukuna wasikuna rurapaqninchik, otro arquitecto kunani arquitecto haykusunchik, son 33, chaypipas achkasu, achkasu chaypipas, futuros ingañiles, ahí está pues los ingañiles. Ingeniería minas, ahí están los mineros, minerokunapas achkasu, 23. Esto es enfermería. Futuras enfermeras unquchaptinchik atendichawananchikpaq. Achkalla achka paykunapas kachkasqa rikaw. Son 28 admitidos. También este, derecho, futuros abogados suasuachas. Ahí está. Futuros abogados suasuachas también. ¿Cuántos tenemos? 36. Chaypi juntay, juntaycha. Bien, muchachos, trabajo social, ahí están los trabajadores sociales. Llaqtawan llamkaqkuna rikaw. 32 admitidos. Kaypiqa imat pasaron, ahí está pues arqueólogos, manan kanchu arqueólogos, chayna chikaw. Futuros arqueólogos, arqueólogos iskaychalla, iskaychalla admitido. Antropología social, antropólogos y arqueólogos ya iskaynin ya chayllata llamkan rika. Bueno, pequeñas diferencias, pero kimsachalla chaypipas, así que no tenemos futuros antropólogos ni arqueólogos. Economistas, ta economistas, economistas son más o menos 15 economistas. Contabilidad y auditoría, suqtachalla imam chaypipas no queremos contadores ya nichkankutaqmi kay profesionalkunaqa kay IAwan chinkanqaña nispa chaychik mana munachkankuñachu. Administración, empresas, futuros administradores también 10 nomás, ay, caray, ¿qué está pasando con nuestros amigos? Educación física, manañam física rurayta munankuñachu kunan qillakunaqa ya suqtachalla admitido wawqillaykuna pallaykuna. A la secundaria, lengua española y literatura, ya no tenemos literatos. Ay, hina mutikunañam lliw runakuna kachkan ya, porque no hay futuro literatos, 15 chayqa. Chayñataq, a ver, educación primaria, warmanchikkuna yachachiqpas aschachalla amawtas, aschachalla wawqillaykuna pallaykuna, pusaqchalla, pusaqchalla. Kaypipas educación inicial, uña warmachakuna atendeq, chunkachalla. Suficiente ñachus, porque no sé, mercadopi faltachkanchu imayna, mana mercadopichu, sino mercado de la educación inicial, ninkum chaynatam sutinchanku. A ver, biología y microbiología. A ver, los microbiólogos tuksachalla mana rikuy atina llapa imachakunapas qhawaq, paykunapas ya 16lla. Está. Microbiólogos. Ay, agronomía, ay, por eso pues la chacras no sabe producir, tu chacra no produce tu huacha por culpa de agronomía, man. Agronomía, vamos. Ay, man, suqtachalla, wawqillaykuna, suqtachalla futuros agrónomos. Chayñataq biología, hay también futuros biólogos, casi poquito, wawqillaykuna, pallaykuna. Isqunchalla mallay mama. Biología, biotecnología, chay kutiykunchikña. Ya, chayman kutiykunchikña, está, ya eso ya habíamos visto ya. Entonces, kaymi wawqillaykuna, pallaykuna riki, kaykullan riki, chay admitidokuna kay UNSHpi. Pero imataq pasakuq? Qhawaykunchik apuraylla, mana sutin sutinchu wawqillaykuna, pallaykuna, porque manan hora haypawasunchu, rikaw. 22, 20 wakiq nichkanku masmi nispa. Chaqay wawqillaykuna trampata rurayta munasqaku paykunapa makinpis kasqa aparatos electrónicos. Imataq chay celular, audífono, aw chip. Chipearuwaptinchik imaynay kanqa, aw. Muy pronto chip, todo el mundo va a estar chipeado ya. Chaypinallachu kay admisión, pero tú tienes tu chip, no puedes dar examen ninqaku imaynay, aw. Kay hamuq gobierno seguramente chipeawasunña, rika, chay Chilepipas qallaykunñas chipeanakuy. Y ña Mexicopipas igual. Entonces ninku riki kay doctor Emilio Ramírez Roca paymi riki rector de la Universidad Nacional San Cristóbal Huamanga, chaypita llamkaykullarqaku vicerrector académico, kimsam llamkanku rikaw, qatiqninmi vicerrector académico, o doctor Hermes Bermúdez Balqui, vicerrector de investigación kasqa, chaytaqa manachus qawarqanichu puntataqa, José Quispe Tenorio, y falta vicerrectorado de administración, administrancho chay investigación tikrakurun imayna, porque iskaymi kara rikaw, académico y administrativo kaypiqa rikuy Ramón investigación. Entonces seguramente chay vicerrectorado de a este administración de investigación tikrarun, no sé, vamos a investigar un poquito esta situación. Qipakunapaqña, qipakunapi rimanapaqña. Ya paykuna riki chaypitaq llamkaykullachkarqaku, hinaptinsi riki chaqay 22 postulantes nisqan riki chay dispositivo electrónicoyuq kasqaku, paykunata mana yaykuchinchu examen qunankupaq wawqillaykuna pallaykuna. Kay dispositivo electrónicomanta rimaspaqa celular, audífono, lapicero, lápiz, cama, no sé, chakunañay kunan chay tecnologiaman hina kan kay dispositivos electrónicos chaykunatach apaykuyta munarqaku rikaw. Principalmente audífono rikaw, kay rinrichankupi rika churakuykun, rinritaq fácil qhawaykusunki, a ver. May rinriki rikaw. Aunque pelosapa kaptikipas warmikuna principalmente chay churakunmanku porque pelosapacha kasqanrayku, pero igual qimpichaykunqa peluchaykita ya tarichaykunqa chay dispositivo electrónicotaqa riki. Entonces nichkantaq riki chay intervenciones participasqaku médicos, entidades correspondientes hinaspa chay postulantes chay aparatos electrónicos nisqanniyuqta mana yaykuchisqakuñachu wawqillaykuna pallaykuna. Hinaptinsi paykunata ña Fiscaliapas, porque kay delito, riki, delito. Fiscaliapas ñas paykunata investigachkanña. Paykuna seguramente manaña atinqakuñachu qipakunatapas postulayta, riki, porque ña kanqaña investigación nin. Va a haber ima ninkun chay riki, kanqaña riki chay huchallikusqan, riki, trampa rurasqan. Ña fiscaliapas kunan punchaw qallakuyku, qayna punchaw kayqa karqa chay detencionqa, seguramente comisariaman aparqaku y kunan riki fiscalía primer horata qallachaykurqa riki chay investigacionkunata rurayta chay aparatos o dispositivos electrónicos nisqanniyuq tarisqakunata. Aw? Mana chayllachu wawqillaykuna, panichallaykuna, mana chayllachu astawanqa qhawachkanchik huk kaqaykunan rikaw. Mana kay abrilpi o kunanqa juniopiñachusmi examenkuna o junio julio chay chaypiñam examen porque atrasakuruspanku chayna qhipakunataña rika ruwachkanku. Pero abrilpim examenqa riki kayta deben según currícula educativa diciembrepi kay ciclo académico nisqan tukuspa enero, febrero, marzo riki vacaciones y abril kutiykuspanku riki ya examen admisión nintin riki y vacacionalkunapas siempre riki kimsa killa riki chay vacacional cortachaykuspa derechachaykuchunku riki ima precisanman chayqa. Depende del rector, kunan rectorpim chayqa dependen wawqillaykuna vacacional cortachaykuchunku hinaspa ahí mismo qallaykuchunku. Pero imataq pasakun wawqillaykuna pallaykuna chaqa nichkan manachun kunallan qhawachkanchik wakiq wakiq escuelakunapi escuela ninchik riki wawqillaykuna pallaykuna aschalla, por ejemplo, biología ni chunkaman saypanchu isqunchalla. A ver, kaypi chulla chulla kaqllata aqharisunchik. Por ejemplo, kaynapi rikaw kay ciencias físico, matemático, estadístico, a ver, kaqlla churachaykusunchik. Ahí está. Iskaychalla. Chatawan menosachaykusunchik llumpayta wiñayta juntaron. Ahí está. Iskaychalla wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chayna qhawasunchik masta riki, a ver, huktawan maskachaykusun chullallata, qhawachik kaypipas chullachalla. En historia, arqueología e historia, mama Lucerito, nada más Lucero Rivera Méndez. Iskayram sutinpi kasqa, Tracy Lucero Rivera Méndez. Única, admitida. Hinaptinqa imataq pasakurun wakinwanqa wawqillaykuna pallaykuna? Según información niwachkanchik, ma casi la mitad, sí. Más de la mitad, ni siquiera es casi la mitad, ¿no? Ay, vida, imam pasan warmanchikkunata manachik estudiarakuchu, estudiaychik, preparachakuychik ya warmakuna. Imaynamá kaynaqa, a ver, chaynakun vacantekunaqa puchurunqaqa. Vacantekuna puchurun porque kay admisión mana aypanchu wawqillaykuna, panichallaykuna. Vacancia mana haypanchu. Imataq chayqa? Karqa total más de 1200 vacantes, exactamente 1202 vacantes. 1202chanraq, iskay runachapaqraq chay vacante kasqa wawqillaykuna pallaykuna kunan kay admisionpi. Pero maqtachatataq kay admisionman atipakunku runa rikaw, manach estudiarakuchu, manach preparakurakuchu rikaw. Pero ima niwanchiktaq solamente ni 500manpas haypanchu, solamente 468 chaynachallas yaykurun. Chaymi riki kaypi qawachkan hukchataña maskachaykusun chaymaña kay luceritupataqa hukchata chayna parwachata riki chullu chullu yaykuqchata qawachaykusun. Chay está con físico matemático Jean-Pierre kayna chullachay. Entonces kay uranman kaqkunaqa mana atinkuchu riki wawqillaykuna pallaykuna. Vacante libre. Vacante libre. 734, o sea, más de la mitad quedaron libre wawqillaykuna pallaykuna, mana pipas maypas ocupanchu kay vacantekunata. Maqtachatataq warmakunaq estudiaymantaqa atipakunatinqa riki mana chiki preparakurakuchu, mana chiki estudiarakuchu, se han sorprendido, no sé imach pasarunpas hayka postulantea karqa la universidad. A ver, vamos a preguntar cuántos postulantes hubo. 30 y, a ver, casi 30.000. Ahí está. Ah, no. Ah, no, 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 no. Ah, pantachkasanchik pantarunchik. Ahí está la cifra, ya tenemos. Ah, bueno, no tenemos exactamente cuánto. No hay total de postulantes, pero más o menos entre 5, entre 4.000, 5.000 o 6.000 postulantes karqa, ¿no? Chayna karqa. Y chaymanta chiki quedarullanku riki, quedarullanku mana atinkuchu, solamente chay 463 o 68 estudiantes paykunalla riki lograchaykullanku, atichaykullanku y quedaron vacantes wawqillaykuna paykuna. Chaynaqa warmakuna estudiachiyá, mana estudiankichikchu, estudiachaykuspayki preparachakuychik rikaw. Paychiki ya kunan kay hamuq chay admisión 1 nisqanpiq atinkichikchu kay chaypiq mas sasam. Anki lograrunki hinaptinpas chay puntaykipi kaqmi ganarusunki. Kunanmi allin karqa porque vacantekuna chaqaya pochorun 700 masnin. Mana chayllachu, mana chayllachu wawqillaykuna pallaykuna kay admisionmanta qhawaspa porque kaypi qhawarisqanchik kunanwan kimsa kusataña. Primero chay lista de admitidos, segundo lista de intervenidos, aunque mana sutin sutinchu, pero chay intervenisakunata kunan qhawaykunchik haykataq libre quedaron, haykallataq lograronku chayta. Por último, hukpas kachkanraq willakuy, kay Huamangapi mana sorprendewanchikchu, semanan semanan alcaldekunatam hapichkanku, funcionariokunatam hapichkanku. Qaynim semanakuna haykataqa chay willakuy karqa. Ahí está Pelos Maqticos 2, paykunatapas rikaw. Chay tayta candidato por Podemos, chay Wantino paytapas rikaw, manan sutinta rimasunñachu kunanqa. Pero ya saben quién es. Kunanñataq o mana kunanchu sino chisi tuta examen pasaychallata, examen pasaychallata como vacante suficiente karqa hinaptinsi, hinaptinsi ima niswantaq kaypi ficha ficha ninkumi kaw chay cartilla cartilla ninku. Chay cartillata rantinakusqaku wawqillaykuna pallaykuna, cartillas arreglados hinatinsi chisi más o menos las 8 de la noche kay programata qallachkarqanchik y fiscalñataq taqwichakuchkarqa kay Universidad Nacional San Cristóbal Huamanga ukuta. Sichu kaypi chayta tarirunqaku, el rector va a ser primer culpable porque enemigos del rector ña chay preparachkankuña vacanciata rectorpata seguramente chayllaraq payqa primer admisionninta rurachkanpas. Chay universidadninchiktapas fiscalía taqwichakurusqa wawqillaykuna pallaykuna imas pasarukun arichisi las 8 de la noche más o menos. Kay admisión 2025 2 26 2 años 25 2 es. Chaypis kay cartilla de admisión rantinakusqaku manaraq kay intervención kaykuchkaptin. Seguramente hukaqnin warma, no sé, mayqinchik chay fiscalman willaykullarqa hinatin fiscal intervinieron porque así nomás imaynatam fiscal adivinaron. Ayqakuchikyá por si acaso taqwichakaramusunchik universidadta nispa pasanqaku. No creo, wawqillaykuna pallaykuna. Siempre kan prueba, rikaw. Entonces kay oficina de admisión nisqantas taqwichakurun kay cuarto despacho de Fiscalía Provincial Corporativa Especializada en Delitos de Corrupción de Funcionarios de Ayacucho. Principalmente kay oficina de admisión nisqanta chaynallataq oficina de informática, centro de cómputo chaynallataq kay universidadpa chay computadorankunata chaypa sutin riki servidores. Especial maquinakuna chayqa riki servidores chaypim kachkan waqaychasqa llapa universidadpa documento riki wawqillaykuna pallaykuna. Video vigilancia chaytapas video vigilanciapas kachkan riki universidad chay cámara de seguridad churakusqanku anchaypi chay llapa grabasqakunatapas taqwichakunku y lliwta tarisqankuta wawqillaykuna pallaykuna si tarinku USB ta tarinku memoria tal imachatapas dispositivo electrónico igual. Y chayñataq chaypi chay cartillakunata wawqillaykuna cartilla de admisión porque cartilla chaylla chayllata markanki riki markanki kaymi wakmi wakmi kaymi kaymi wakmi nispalla rikaw y markaylla markacharunki rikaw chayta maquinaman churaykunku maquinañataq chayta leechaykun hinaspaqa ya admitido o no admitido hinaptinsi chayta hukaqnin postulante favorecinanpaq allichanmanku kasqa. Qullqita cobrakuspa riki seguramente hukaqnin postulante nirqa ingresayta munanki ya tanto cuesta, tanto vale. Yaqa chay rantipi hinaña. Hinatinmi ingresante kanki nispa riki wawqillaykuna pallaykuna chay pasakurun chisi tuta. Ahí está. Kaypi más completo riki allanan unch por mafias de admisión. Cartillakunatas allichanmanku kasqa. Ya hukaqnin rantirqa rikaw ya ñuqatay aprobachaykuway nispa rikaw. Y pikunaya chay wawqillaykuna pallaykuna chayta seguramente riki taqwichakuspanku tarinku o porque ninku kayqa manam primera vezchu unayñam siempre admisionpi kanmi hukaqnin familiarchu qullqichaqchu no sé pita chay favorecinakuspan anki mana atiqtapas ukuman haykuchkanku nin eran rumores ninku rikaw. O sea yanqa rimakuylla riki karqa ay kanmi rantina qullqichawanmi postulaspay consigo chayna rimachaykuna karqa posiblemente rikaw. Na pagaykuy tanto hinaptinmi cartillallataqa allichaykapusunqa anki mana ingresayta atiptikipas ya vas a ingresar nispa riki. Seguramente rimaykuna karqa chaytam nichkan riki había rumores hace años. Haykapimantaraqya chayqa hamurqa. Chay riki chisi taqwichakurunqa a ver cierto o llulla kasqanta qawanankupaq wawqillaykuna pallaykuna. Principalmente documentos, servidores, cartillas ópticas y dispositivos. Chayta. Y chaypi nichkanku manam chay error técnicochu, mana, mana, manam. Kaypiqa qullqirayku chayta ruranmanku o favores. Manipulación de datos chaymi chay. Y tayta rector kunanqariki amaya manam chaynachu nispa riki chay hachachakurunña kay intervención riki kay universidad wawqillaykuna pallaykuna. Claro, pues lliwpa rimasqanñam kay programapi rimachkanchikña. Entonces, de parte rector seguramente piensaykullachkanku kunan seguramente sesionman yaykuykullarqaku imatataq kay solucionananchikpaq, a ver, investigacionmi kachkan suyasunchikraq ya nispachik chaynapi kachkanku riki wawqillaykuna pallaykuna. Sospechalla kachkan. Sospecha de algunos funcionarios, algunos trabajadores, oficinistas. Chaysi trabajadorkuna oficinistakunatapas lliw taqwichakurun como chisi riki lliw chay admisión kachkarqaku justamente documentokuna revisaspa y chay tukuchaykuptin riki paykuna festejananku karqa ya, al fin examen tukurunchik ya. Vamos a publicar nispa. Ah, claro, kay internetman publicaramurakuña. Pero siempre publicankutaq riki oh, kay callinapipas oh, kay universidad punkupipas callepipas. Aw. Aunque kunanqa kay nallantaña qhawakunki aw postulantekunaqa. Ay vida wawqillaykuna pallaykuna kaywanqa llakirikunchikra a ver universidadninchikpapas mafia wawqillaykuna pallaykuna. Ña puntamanta denunciakuna karqa riki chay chiki kunan frescochallata riki frescochallata kunan a ver huchachakuykusunchik ciertochu manachu chayta riki rurarqaku riki wawqillaykuna pallaykuna. Porque ninkutaq kanmansi kasqa manipulación de hojas ópticas y qullqi mañanakuypas qullqirayku chayta ruwanku riki. Ahora kunan tapukuy kachkan riki wawqillaykuna haykaraq chiqaptapuni yaykurullanku por mérito, o sea, estudiasqankuman hina. Aquí kunan qhawachkanchik cantidad quedarunku mana yaykuyta atispa porque vacantekuna puchurun nichkanchik. Pero chay 400 masnin yaykuqmanta haykaraq qullqichata pagachaykuspa yaykuchaykullanku, o sea, chayqa tapukuylla, porque mana yachakunraqchu mayqinña pagarqa. Porque chay postulante pagaqninqa va a ser vetado de por vida wawqillaykuna pallaykuna y no creo que ari ñuqam pagarqani atinmi este admitichaykuwarqa, no creo wawqillaykuna pallaykuna. Eso es un tremendo delito. Y hayka warmakunaraq kay qullqita pagaspa yaykurqaku. ¿Ah? Más rimari wawqillaykuna pallaykuna, más rimari. Deqachaykusunchikña universidadninchikta kay hamuq punchawkunapi seguramente rimarina kachkanqa. Clasemanta rimachkanchik universidadmanta kunanñataq warmanchikkunamanta rimaykusunchik ari ña warmakuna riki ña preparakuchkankuña kay wata ripuchakunankupaq principalmente promocionkuna riki wawqillaykuna pallaykuna. Ña Minedo o Ministerio de Educación niykamunña 19 de diciembre chaytas clase tukunqa kay wata wawqillaykuna pallaykuna 19 de diciembre. Chay punchawta sichum promocionpiña kachkarqaku inicialpi o escuelapi o colegiopi adiós niway despediway nispaña ninakuchkanqaku riki wawqillaykuna 19 es un viernes, viernes 19. Porque chay qatiqnin lunesqa 22 de diciembre chaykunataqa imañam kanqa solamente amawtakunallapaqña desde el 22 hasta el 31. 19 ta tukunqa chaypi warmakuna adiós niwa despedida ninakunqaku vacacionman lluqsiqkunapas igual, ¿no? Hasta próximo clase nispa ripuchakunqaku rikaw ya kimsa killa samuchaykuspaña riki marzo killapi kutiykamuchkanqaku mientras promocionkunañataq adiós niwa despedida para siempre nichkanqaku amawtakunañataq 22 punchaw diciembre killamanta qallaykunqaku notakunata riki allichanqaku chay llenanqaku seguramente clausuraytaña qallaykunqaku 22, 23, 24 wakiqninqa 29, 30, 31 bueno según atisqankuman hina. Y nichkantaq riki sichum ña tukurunkichikña chayta notakunata churayta ya chay cartillas chaykunata warmakunapata huntarachinkichikña chay lliw ñinaptinqa timpuchaykichik kanqaraqmi, por lo tanto warmakuna hamuq watapaqñam mana warmakunachu sino amawtakuna amawtakuna y administrativos hamuq watapaqñam chay plan de trabajoykichikta ruwakuchkanaykichik chaysi trabajonku kay hatun warmakunapa amawtakunapaya. Paykuna riku wawqillaykuna pallaykuna chay primero kay wata rurasqankuta riki informekunata todo lliwchata cumplichaykunqaku hinaspa watapaqñataq rurakuchkanqaku wawqillaykuna pallaykuna chay plan de trabajonkuta. Chaynam kachkan kay clasinchik wawqillaykuna, así que 19 de diciembre wichqakunqa kay clase o año escolar 2025 nisqan riki wawqillaykuna pallaykuna. Así que adiós mío, despedida de 2025. Ya, entonces ya preparaychiña riki tayta mamakunapas warmakunapas ya examenkuna ñamuchkan, exámenes fuertes, a últimos exámenes seguramente, recuperaciones, chaykuna riki hamuchkan hasta el 19 de diciembre. Ya killa hinaraqmi, ya killa hinaraqmi kachkan, pero un rato ripuchakunqa porque kay semana, noviembre killa ripuchakunqa, huknin semana, huknin semana, huknin semanataqa ya chayllapiñan tukurunqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Rip mamallay, ñuqapas yaqalla ripukullani nini porque faltachkanraq hora, falta 20 minutos. Mamallay, mama emocionakuruni ñuqapas warmakunawan kuska hinaspa yaqalla ripukullani nichkasqaniña yaqalla. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna, mas rimari kay programallanchikpi. Mas rimari chaynaqa riki kay ma a ver mama Del Espinosa, yaqalla María Elena Ledesmanta rimari, paymantapas rimanam kachkan, ojalá tiempo haypachaykunman. Junta Nacional Justicias denunciaykun kay Torres Tazo nisqan juezta. Kay Torres Tazomiki nichkan mama Delia Espinosa kutiykunanmi. Iskay punchaw plazota quyki Junta Nacional Justicia kutiykachinaykipaq. Ya imata ñuqata obligawanki. Te denuncio penalmente. Mallay mama guerra por la justicia wawqillaykuna pallaykuna kaypim juezkunapas kay Junta Nacional Justiciapi chay umakunapas qhawachikuchkan chay mana allin uyankuta wawqillaykuna pallaykuna. Y Junta Nacional Justicia igual que Congreso rikurikuron intocable. Chay Gino Ríos nisqan wawqillaykuna pallaykuna chay wiraquchan riki uchku wasiman apaykuna. Igual Tomás Galvez, fiscal de la Nación, kunan faltachkan a juezkunallaña kay Congresopa munaychakunanpaq. Ña riki fiscaltapa riki kay Delia Espinosata qarquruspa fiscaliatapas ña munaychakurunkuña y chaypi chay fiscales supremos nisqankunatapas lliwña denunciarunku wawqillaykuna pallaykuna. ¿Qué tal corrupción kay Perú suyunchikpi wawqichallaykuna pallaykuna? Hinapi nichkan riki ya Procuraduría Pública Paykunamanta rikaw Procuraduría Pública riki kay de Junta Nacional Justicia chay ukupim kachkan. Ya, o sea, paykuna partía, paykuna, porque Procuraduría kachkanmi riki sapa institución rikaw. Entonces kay Junta Nacional Justicia ukupipa kachkan chay Procuraduría, pay riki paykuna denunciachkan penalmente, porque mana kikin Gino Ríosqa atinmanchu, porque sichu chayta ruran hinaptinqa ninqakumiki o nisunmiki kay programanta qallaykuspa pana pone riki a veces chaykunawanña vengakuchkan nispa. ¿Ah? Hinaspataq nichkan amaña chay amparota huyñachu Delia Espinosa, Delia Espinosataqa hurqunikuñam fiscal kasqanmanta imatan qam atipakunki kutiykachiypi nispa wawqillaykuna pallaykuna. Chaynallataq aunque kaypiqa bueno es una noticia pasada wawqillaykuna pallaykuna. Kay periodista, bueno, kayqa 1970 a 1997 watapirqa chay chaypiraq kay pasakurqa manachu chay toma de embajada de Japón ancha chaymantam kay riki rimarichkan huk yuyaymanari chaypi riki kunan periodista mexicano rimarin riki Miguel Real paymiki chay ficha riki hamusqa Mexicomantaraq cámara televisionninta hapiykuspa hinaspa riki Limapi instalakuykurqa chay embajada de Japón nisqan chimpanpi chay edificiopi chaymanta grabarqa riki tukuy ima pasakusqanta desde Mexicomanta hamuspa hinaspan pay riki nin chay uchku wasi rurasqankutaqa kikin Serpa Cartolina qayamuwaspan willawarqa. Ay, telefonontakama parlarqaniku kay Fujimori riki mana cumplichkanchu palabranta mana wanchuwanankupaq uchkumuchkan tuqumuchkan nispa riki rimanman karqa, pero ña rinchikña. Claro, esta es su posición del tayta Miguel Real, periodista mexicano, kay Serpa Cartoliniwan parlasqankumanta riki rimakun willakun y imam qhawasqanta riki willakun. ¿No? Pero kaymanta ña ñuqa niniño wawqillaykuna pallaykuna karqa acuerdo entre Néstor Serpa Cartolina y sus MRTistas y Alberto Fujimori y Vladimiro Montesinos karqa huk acuerdo. Chay acuerdomanta mana pipas rimanchu. Ima acuerdotaq karqa? ¿Ah? Kay embajada de Japón chay nanankupaq riki chay toma nisqan ruranankupaq hinaspa uchkuntakama riki ayqichiyta munarqaku kay nata rikaw kay MRTistakunata hinaspan Cubaman apananku kasqa, Cubaman ayqichinanku kasqa. Tin Cubapi riki chay qullqinku kachkan riki tanto qullqi chayta riki gastakuspanku chaypi yachakunanku karqa como asilados rikaw, porque Cubaqa mana kutichimunmanchu karqa riki kay MRTistakunataqa. Entonces chaymi chay acuerdoqa karqa, pero mana chayqa riki rimasqachu pakasqa chay willakuyqa entre entre altos mandos militares chay fichapi kaqkunalla yachanku chaykunataqa en torno de Vladimiro Montesinos, kikin Montesinos yachan, Alberto Fujimori wañukunña, pay yachan, yacharqa rikaw y nada más. Pero chayna karqa rikaw, acuerdo karqa rikaw, naruychikya último taya riki ñuqa riki allin qhari kasqay qhawachikunaypaq riki yanapachaykuwaychik, ambos yanapachakuykusunchik qamkunapa riki chayqa allin qharisu kasqaykichikta qhawachikunqa y chaymanta riki ayqichakunkichik, le vamos a dar pase para Cuba. Pero yaykurunku hinaspa imata ruwarunku wañurachirqaku llapachankuta hasta rindikurqaku chay testigokuna riki nin ñam armanta kachaykurqa hinaspansi makinta huqarispa qunqurasqaña me rindo, me rindo, ¿cuál me rindo? Pam, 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 balearqaku wawqillaykuna. Bueno, es una historia pues kaypi riki yuyarichiy kachkan gracias al periodista Miguel Real, paypa ari pay rimarin kaqlla hinaptin riki diferentes medios riki publicaykamullanku kay República nisqanpipas imam chay watapi pasakusqanta desde punto de vista del periodista mexicano Miguel Real. Ma rimari wawqillaykuna pallaykuna mas rimari chayñata riki chaynallataq kay César Acuña al hermanón de al hermanón Oscar Acuña imam chay imam chay kay Oscar Acuña riki wawqillaykuna pallaykuna kay César Acuñapa sullka wawqichan sullka y pay mana allin rurasqan kachkan, pay chayta hayparachikun. Kay Oscar Acuñaqa mana riki funcionariochu nada, pero sí kay César Acuñapa riki wawqin, porque achka acuñistakunaqa kachkanku, chay huknin Acuñapas lanzakuchkan chaqaya turinanta wawqinta contraysispara, bueno. Y payñataq hayparachikun chay mana allin rurasqanta, chaymantam riki qayninpa chay allanamiento nisqanta rurarqaku, wasinta tahuchakurqaku, chay oficina trabajasqanta tahuchakurqaku, pero mana tarirqakuchu, ayqirusqa. Willarurqaku rikaw chay monstruopa nisqanpi, monstruo willakurqa, manam kikin policía peruano willamuwarqa hinaptinmi chay ayqichakurqa nispa nichkan, aw, y kay chayñataq chay policía uruguaya nin chaynata, chayna qayaykurqa tayta Osquitar, viene intervención. Ya entonces pasachakusaq nispa ayqikurqa wawqillaykuna pallaykuna, pero fiscalía imanintaq orden de captura urgente chay César Acuñapa wawqin chay Oscar Acuñata hapimuychik nichkan, y payñata chinkarun. No, manam ñuqamantaqa hapinqakuchu, seguramente kay César Acuña cuidanqa wawqichantaqa, imaynam Boluarte cuidarqa kay Vladimir Cerronta y kunankamapas pakarayakuchkan la misma situación. Wichataqchu ichataqchu wawqinta entregaykunqapas, no sé, podría ser también, tipo Fujimori. Aunque Keiko Fujimori riki turin Kin Fujimorita riki entregaykurqa justiciaman riki, por el poder. Atiyta riki Keikopata kitayta munarqa, hinaptin Keikoñataq chaywan defendekurun riki. Bueno, más rimari wawqillaykuna pallaykuna chaynallataq kay elecciones generales nisqanmanta rimariptinchikqa wawqillaykuna pallaykuna ña ONPE niykaramunña qam akllakuyta munanki local de votación, por ejemplo, por trabajo, principalmente por trabajo, por enfermedad unquywanpas riki nisunchik ya votanki kay Vinchospi. Y kunan tarikuchkanki Limapi o Icapi. Otaq riki extranjeropipas Europa, Españapi riki por tratamiento médico, algún caso. Manam chay votacionpaq atiramusaqchu kutimuyta porque kutirisaq, kutirisaq mejor prefiero pagar mi multa. No, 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 manam pagankichu multata, más bien local de votacionta akllachakuykuy, chaysi ña kachkanña akllachakuykuwaqsi local de votación nikita riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces yaykunayki riki kay link nisqanman, chaypi riki kachkan kay ONPE link chaypi chay plataforma y chay plataformapi riki wawqillaykuna pallaykuna akllakunayki maypitaq kunan yachachkanki. Quizás vinchino kanki o soqueño kanki o chiarino kanki o tambillo maylawpas kanki y mana riki chay llaqtaykipichu kachkanki por cualquier motivo, chaqa nichkanchik por trabajo, por enfermedad, por asunto familiar, imapas kanmanya riki. Entonces local de votación kunanqa papay niñucha huk lawpim kachkani, manam domicilioypichu, kaypim votachaykusaq, kay bisllapiya kaypi votachaykunaypaq permitiykullawaychik anchaypaq riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaysi chay plataforma kicharayanqa hasta 14 de diciembre. 14 de diciembre kamalla chay kicharayanqa, mana chayqa kicharayanqa hasta chay punchawkamachu, mana, mana. Kunanmanta ña kichakuykunña. Entonces qamkunapas kay wayra wasi uyariqkuna, kay programa uyariqkuna, huklawpi yachachkankichik. Naspa akllakunayki local, incluso hina zonallapipas, ¿ah? Por ejemplo, kay Huamangapi yachanki rikaw. Manam local votación más wasi cercaqa tal sitiom chaypiya votasaq waklaw karu suraqmi también, wawqillaykuna pallaykuna también. ¿Ah? Porque a veces local tarika canto peraq sasa y local votación kachkan wasiki cercachallam chimpachallam rikaw. Kay chayllapi manachu votayman wa karu superaq votachiwan nispa rika. Qillakunkiraq riyta también, ahí está, puedes escoger tu local de votación hasta 14 de diciembre de 2025, hasta 14 de diciembre chaykamalla kachkan kay punchaw. Y chaypi, chaypi tukunqa rikaw, chaypi tukunqa wawqillaykuna pallaykuna, chaymantaqa manaña atinkiñachu local de votación niki cambiayta. Así que solo el que quiere, wawqillaykuna, puntatapas karqachusmi chay local votación akllakuyqa rikaw. Nisunchik ya Vinchospi riki, votanki riki capitalpi Vinchospi, pero kan local de votación Ojoyopi. Kay Ojoyopiñam votayta munani, Vinchospiraq votachiwanki. Pasajetaraq gastani, no, aquí nomás, aquí nomás. Ah, ya, entonces transferiykusunki riki wawqillaykuna pallaykuna. Ah, ya está. Entonces, wawqillaykuna pallaykuna local de votación nikichikta akllakuychik kay linkman yaykuspaykichik chay plataforma digital kachkan riki kay internet a través celular o a través de computadora chaytaqa ruwawaq. Chaynata kay tayta César Inostroza, el hermanón, el jefe de la banda Los Cuellos Blancos del Puerto, paykuna chay justiciatapas rantinakunku rikaw. Ya tanto cuesta justicia, imachata churaykusayki. Lluqsichakuñunñam nisunchu, wañukuñam nisunchu, o yanqam yanqam uchku wasipi tiyachkasqa nisunchu, bueno, tanto te vale, tanto te cuesta la justicia. Chaynata rantinakurqaku riki, paymiki Europapi pakarayachkan wawqillaykuna pallaykuna kay César Inostroza. Kay César Inostroza hinam chay Gino Ríos, chay Junta Nacional Justiciapi kaqta, los Tribunal Constitucional aysachimuna wawqillaykuna pallaykuna. Pero kunan paykuna tiyaspam chay qharillaña kachkanku rikaw, pero todo eso tiene que cambiar algún momento. Kunan riki kachkan Bélgicapi kay César Inostroza, Bélgicaman ayqikusqa, mana Españapichu, Españapim kachkarqaqa, pero kunansi Bélgicapi tarikuchkan, pero ña riki mañachkankuña yapatawan chay extradición nisqanta rikaw. Aunque ña justicia nichkarqaña, maña chay César Inostrozataqa aysachimusunñachu, ya vencerunñam, ñam caducarunñam, ña pasarunña nispa nichkarqaku rikaw, chay Congresopa leykuna ruwasqanman hina. Pero kay César Inostroza chayta yachakurun hinaspa nichkan rikaw, anulapuwaychikñayá, anulapuwaychikña chay extradicionta, manam ñuqaqa munanichu hamuyta, ñam riki tiempo pasarunña, anulapuwaychik nin wawqillaykuna pallaykuna. Chaysi kay Poder Judicial rechazaykun, mana aceptanchu. Imaynam anulasaqkuqa? Mana, mana anulaymankuchu, tayta César Inostroza, continuamos con el proceso de extradición nispa nichkan kay Poder Judicialñataq riki wawqillaykuna panichallaykuna. Aysachimunam kay wiraqucha ima coronayuqtaq karqa huk lawpi escaparuspa ayqiruspan chaypi pakarayananpaqqa. Mas rimariyku wawqillaykuna pallaykuna, monstruo, ahí está el monstruo, kay monstruo manachu payta hapirunku Paraguaypiraq, kay Perumanta ayqichakusqa, pay manachu ofrecisqa waranqata, 1 millón de dólares. Señores policías kachaykuway nispa rikaw, kay Perupiq kachaykunmankuya chay qullqiraykuqa rikaw. Porque peruanokuna, kay policianchik peruanokuna qullqiraykuqa rantikunmi hasta imantapas. Pinqay wawqillaykuna pallaykuna, pinqay. Entonces, pay riki chay investigacionpi kachkan, aunque ña Paraguay nichkanña, ima ñas sumaqtaña riki tahuchakuykuchkan, hinaptinsi kay Perumanmi mandasaqku kay tayta monstruota, kay documentokunataya sumaqta ordenachaykusunchik, tanto Perupa chay mañakuyninta y wakiqkunata nispas chay preparachkanku wawqillaykuna pallaykuna. Posiblemente nichkanku kay diciembre killapaq kay Peruman mandaramunqakuña kay tayta monstruota riki wawqillaykuna pallaykuna. Pero imataq pasakun chay investigacionpis tarirunku riki wawqillaykuna pallaykuna kay asuntota. Kay monstruo, kay runa, kay monstruo sutiyuq, chaynata chay apodonta churaykunku y kikin chaynata utilizakun rikaw, kasqa jefe de banda de los injertos y los despiadados, chay iskay grupota armakuykusqa, chay iskay organización criminalta armakuykusqa kay monstruo wawqillaykuna pallaykuna. Y chay iskaypa pay sapallan uma kasqa. O sea, imaynaraq kay runakuna, kay extorsionadorkuna, wawqillaykuna pallaykuna, manam llaqta runa, runa masin llakipayakuq, runa masinpa trabajunta suwakuyllawan wawqillaykuna pallaykuna kawsanku, imayna haykayna runaraq kayna runakuna, aw? Chaykuna riki experimentopaq wawqillaykuna pallaykuna, porque paykuna hayka qullqitataq sabe Dios kay extorsionwan suwachkanku. A ver, hayka transportistallamanta rimaspa Limapi hayka transportistakunataq kan? Miles transportistas, miles choferes. Sapa choferllamantaraq haykatataq cobrachkanku? Sapa punchaw riki, nisunchik ya 100, 200, 300, no sé haykatay cobrachkanku, chayta multiplicaykusunchik, o sea, yupaykusunchik. Son millones, wawqillaykuna, pallaykuna, son millones. Si hayninpa chay mercadollamantaraq rimaspa, yaqa 1000 millonespa chanintam chay qullqita kay copo nisqanta o chay extorsión nisqanta ruwaspanku cobrakunku y tanto millonado wawqillaykuna, pallaykuna, mana aschachu. Mana chay qullqitaq cobrakunku riki, dame pe 100 soles, 200 soles, no, da, no. Según qullqin kasqanmi, kay wiraqucha qullqichayuqmi, ya, le vamos a cobrar 100 soles diarios. No, manam kayqa más qullqisapacha, es empresario, le vamos a cobrar 1000 soles diarios. No, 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 este es empresario, no, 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 a este le vamos a cobrar 5000. Aman diarioñachu, sino killanpiña, ya, sapa semana, ya, 5000. No, no, este tiene más plata, vamos a cobrarle 10,000. Mana huk iskaytachu, sino cantidad runata cobranku. Imam pasakurun kaypi nichkan kay monstruos wawqillaykuna pallaykuna? Nisunchik ya, huk empresariota iskay kutita amenazaq. Injertokunapa sutinwan y despiadadokunapa sutinwan. Hinaspa nin ya, nisunchik ya, yo soy jefe de los injertos, pagaway 1000 soles semanales. Huk ejemplo, rikaw, aunque 1000 solesqa paykunapaq aschalla, porque paykunaqa 5000, 10,000 chayta cobrakuchkanku. Ya, 1000 solesta pagaway. Ya, papá, mana chayqa imapas pasarusunkimanmi, aylluykipas pipas wañukunmanmi, qampas wañukuwaqmi, cuidado con los atentados. Ya, papá, amaya atentawaychu, chaqaya 1000 soles. 1000 soles pagaykunki. Ah, ñuqaqa kani jefe de los despiadados, niskaqlla qayaykamusunki. Pagarunki hinaptinqa huktawan qayaykamusunki. Ñuqayku kaniku los despiadados, manaña injertosña, sino despiadadosña. Yo soy despiadados, por lo tanto, paganayki 1000 soles. Pero papay, huk extorsionadorñataq pagarachu, ah, eso no me interesa, pimanña pagarqanki, pagarqankichu, imaynaya. Ñuqamanqa pagawanayki tantota, mana chayqa te va a pasar algo. Chullalla, kayna jefe como monstruo, iskay kimsata organizaykuspan chay chay chikichayllapa empresarios, cantantes como Agua Marina, chaynakuna ninriki, iskayta kimsa kutitam extorsionawanku. Imaynanpi, porque hukninman pagaruniku hukninñataq, hukninman pagaruniku hukninñataq, hukninman pagaruniku hukninñataq. O sea, paykuna riki yachankuña, ah, este es buen pagador, por lo tanto hay que seguir extorsionando, huk sutiwanña extorsionasunki. Ah, kaqay pagaruanchik ya huk sutiwanña. Entonces chay wiraquchakuna chay extorsión paganallapaqña riki llamkapakunku prácticamente, manaña kikinkupaq. Ah, chaqay chayta hayparunku wawqillaku, kaqa nichkan kay monstruos cobrasqa dobleta, doble cupo a sus víctimas. Ah, a nombre de los injertos y a los despiadados. Iskay sutiwan. Hukninwan pagarachin, hukninwan sutiwanñataq. Mana chayllachu wawqillaykuna pallaykuna, mana chayllachu, sino según kay investigacionman hinas tarirunku kaytapas. Y ni chay empresariokunapas cuentata qukunchu o cuentata qukurqakuchu imayna. Nisunchik ya chay monstruo a través de los injertos niykaramu ya pagaway 5000 solista, manachu pagawanki imapas pasarusunkimanmi. Carroykita kañaykusaku, balearusaykiku, ya no, no pasa nada. Pagaway hinalla, ya pues papay pagasaykichik amaya imatapas ruwawaychu, ya pagarunki. Paganaykipaq riki mana riki hamuy ya pagasayki ya nispachu ninakunki riki, mana uyapuranakunkichu, sino niykurusunki ya depositamuy kay cuentaman, aquí está la cuenta número tal, ahí está, ahí deposita. Y chay sutiman depositaykunki, chay número cuentaman depositaykunki. Chaymantaqa qayaykamusunki hukninñataq despiadados. Chaypas nisunki ya, paga tal cuenta. Ya papay pagasaqchiki nispa ya pagaykunku chay hinaptinsi chay cuentakuna chaylla kaqay monstruo nichkan la misma cuenta, el mismo nombre. ¿Ah? Chay sutillas. Chay despiadadopapas, chay injertopapas, chay número de cuentallas, chullallas, chay iskayninkupa. ¿Ah? Porque siempre huk runapa sutinman riki rinqa chay depósito chay runaña riki kay monstruoman mandanqa o cuentanman riki porque mana directochu kaq paykunapas cuidachakunku riki chay policiamanta qunqaytas musyarachikuspa chaqay tanto qullqitam cobrakusqaku ninanmanta ya tienen también sus testaferros otras cuentas falsas. Pero siempre kay bancopiqa riki chay cuentataqa mañakun este sutita, DNIta riki wawqillaykuna pallaykuna entonces kaypi nisunchik kay bancokuna yachan chay mana allin qullqi purisqanta. Mana chayta cuando banco simplemente qullqi trabajachun ñuqayku ukupi ima qullqipas con tal que ñuqayku chay qullqiwan ganasaqku. Yaqa chayna hina wawqillaykuna. Mana chayllatachu tarirunku, mana chayllatachu, sino ama cuentata runa hukurunanpaq nisunchik ya pi runa nichkanchik policía, pues policía, fiscal ama cuentata hukurunanpaq. Kaynata ruraqku, aquí está, famoso polladita. Monstruo riki aypuq polladachata rika o la organización tal o familia tal, chaypiqa ima sutitapas llenaykunki rikaw. Ahí está su polladita, señora, ahí está su polladita. Carro, carroman aypurunku rika, si especial chiki runa chay pollada aypuq rika. Policía hapin hinaptin, señor, imata rurachkanki? Estoy pidiendo colaboración papay pa mi polladita. Ahí está. Tinqa pi policía ma pi autoridad ma harkakunqa polladachapaqa. Ña kay Huamangapipas pitaq mana polladata rurarqachu. Pipas maypas ima sasachakuypi kaspapas polladachata rurachaykunchik riqayta una polladita colaborachaykunchik ya unqunim polladita. Llakin pasaruwan polladita o truchadita o imachatapas rikaw. Pero mana chay polladaqa chiqaptapuniqa kaqchu, mana. Imaynataq chayqa mana kanchu polladaqa. O sea, chay tarjetatas aypuq riki chay extorsionasqankunaman. Ah, señor empresario A, ahí está, toma tu polladita, señor empresario B, ahí está, toma tu polladita, empresario C, toma tu polladita, empresario E, toma tu chayna lliwman rika aypukurun. Chay empresario A rispa ya kaqay pollada chay pagaqmi hamuchkani nispa polladachanta pagaq rika, a ver señor, pagaychik polladachamanta, ahí está, tanto es la polladita, tanto vale, tanto cuesta su polladita. Y nunca polladataq mikunkuchu, o sea, chay pollada cuentowan extorsionaqku, ahí está, toma tu polladita. La pollada te cuesta 200 soles, ya, haz 10 tarjetas, nispalla riki natinqa, ni policía, ¿qué, ¿qué estás haciendo, señor? ¿Estás extorsionando? No, yo estoy cobrando de mi polladita, debewanmi. Ahí está mi lista de mis polladitas. Allinta artinku kay extorsionadokuna con cuento de pollada. Polladata aypukuchkaq hina, pero tarjeta polladata mana kikin polladatachu. Tarjeta polladata aypukuchkaq hinallas extorsionasqaku wawqillaykuna pallaykuna. Y runañataq chay extorsionachikuqkunañataq pagaqku rikaw, polladachaytam pagachkani, polladachamantam pagachkani, pero polladataqa mana nunca mikuqkuchu. ¿Ah? Mana polladaqa chayaqchu rikaw, pero sí tarjetataq pagachkaqku, pagachkaqku. Pero mana chay polladata organizachkani nispachu engañaq, sino chay pollada cuentollawanya cobraq extorsión, chay ya riki choferkunapas yachaqña rikaw. Ya hamuchkanña chay pollada, ay, hayka qullqitaraq kunan hurquruwasunchik. Chiqa polladallatapas apamuchkanmanchik yarqaymanta kay carrota manejachkan o cenachaykunallapapas ayllullaman domingom sábado mikuchaykunallapas nispa rabiaqku riki kay extorsionachikuqkuna. ¿Qué tal cuento wawqillaykuna pallaykuna con la con cuento de la pollada? ¿Ah? Chaynatam ruwasqaku kay monstruo o kay wakiq extorsionadorkunapas. Chaywanchik wakiq runaqa manaña colaborakuytapas munaqkuñachu, riki pullada chiqap pullada ruwasqapas rikaw. Bueno, hora chayaramunña kunan ripuchakunanchikpaq wawqillaykuna pallaykuna. Chaynaqa pasachakullasunchikñaya. Ya son 9:11 de la noche. Paqarinkama tutamantakama. Tukuykunña Rimariyninchik, Rimariyninchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta, mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq.